Cɛ gɔaa ci yɛn diaal nɛr gua̱n diaal ti yɛn thi̱n ɔ. Duɔlä na go̱r dee ben kä live ni pan. But cien jäŋ ni gua̱a̱th ɛn busy lɔŋ. Message mɛ wek kä Mark. Mi ɛ ji̱n friend Mark bi noŋɛ bɛ wä jäkä message mɛ. For your information, Mark gurɛ mi tɔt mi mani kɛ blɛt kɛ riɛm. Cäŋ wä ba tekɛ mun kä Gambɛla ŋun in wan ni Gat Col. Bara mi danɛ nɛ jäl kɛɛl gɛn gat cɔal Kasar, Marom Kasar. Kɛnɛ lam kɛnɛ di ŋa̱cä special lam. Jɛ ram ŋa̱cä lɔŋ. Luɔc ni riet dan cɛ live video du cɛ guic pan. Jɛn kɔlɛ go̱o̱r bɛ luɔc ni ta. Mu ko te mu a mat thin yɔ. Bɛ duɔl wä mat thin kä mɛ ci tuɔɔk kä Thar Pam. Kɛn mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Junub guami. Bɛ lɔ bä ko mani yɛ thin. Mi nhɔk liɛŋdɛ bi yu liŋ, mi ci lo̱k liɛŋdɛ bi yu skip. Kɔn gatdɛ ti ca bä kɛ live video lɔŋ ti. Guɛcä nyinkun, especially yɛn ni la wä kɛ live video lɔŋ ti luäk guɛc. Message dan special kuäl wä kɛ ji̱ ji̱n point ji̱n Mark kä wä. Kɛ information la wec. La lɛ di ni jɛ kä, ci wä jɛ lɛ ni jɛ kä. Run, mi jɛ kulɛ tɛ mi go̱o̱ri. Jɛn bi wec ji̱ kulɛ recognize wä ram mɛ cɛ wec cɛ lɛ kä. Bi wec ji̱ kulɛ lɛ kä. Jɛn mɔ dee lar wä Facebook mi ci lar wä te wä yi bi ci bi ruac kä Facebook. Ji̱n gat mi smart along, ji̱n intelligent. La na noŋ information ŋi̱ci thok bär. La na noŋ information ti gɔw. Ti luäk na kɛ dɔŋ jɛn kukun nhial ni luäŋ jɛ kä Mɛrkɛ mɛ. Ko bi ti bi ne kun bikɛ bi luäk jɛ. Ko mi tuɔk thɔŋ mi jɛn ku kuoth la kɛn jɛ kä situation na ni ci ti thin kɛ bɛlɛ. Jɛ dee lar wä continue mɛ lɛ di cu kɛp cu mu na kɛ information. Mi bä ku luɔc thin nyɔk mi ci tuɔk kä Thar Pam, Thar Pam, especially kɔn Ciɛrɛŋ. Kä kilana kɔn Ciɛrɛŋ ja ni naŋ ni kɛ jɛn diɔk ti tekɛ wi̱c. Gɔaa kɛ information kuala ŋa̱c kuɛ jɛ nuɔrɛ ti kɔŋ, number dan ca näk kiɛn a ŋa̱c. Ŋa̱c ni number ca näk thuk duël a kɔn Ciɛrɛŋ kɔrɔ. Ca ni naŋ ni kɛ jɛn diɔk ti tekɛ wi̱c. Bä ku kä duŋ bɛr ɛn cɛ cieŋ kä gɔk. Kɛ guam bɛr. Ɛ lɔ wä mi ci duŋ bɛr mi cɛ ben. Kam bɛr kɛnɛ ni wɛr mi cɛ ben. Ɛn cɛ ŋa muc kɛ nyir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi nyiɛɛrɛ ni di kɔn cuali bɛr ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ run diaal. Until kuany nyiri ɛn bä päl three kɛ run naŋ diɔk ti ci wä. Kɛ wä ca kul ba understand wä. Ciɛ do̱r kɛ liw di nyirɔ. Cɛ ni di kɔn wa bɛr yɔk nyir ɛlɔŋ. Cɛ ni di kɔn cuali India ni cɛ kɛ bä nyir mɛ ben America mɛ gua mɛ. Kɛ wi̱c kɛ wa̱i̱ ni gua. Do̱r da̱ŋ rɛw tɔ cɛ kɛ bä lo̱k ɛlɔŋ. Mi lo̱k bɛr ɛlɔŋ cɛ cieŋ ɛ gɔk kä Piny Duk. Bɛ na jiɛn, bɛ na jiɛn kä Piny Duk. Na wä kä Gambɛlɛ bikɛ bath, entire bath bikɛn a kar cuɔ̱ŋ bikɛn a näk. Ba lo̱ŋ ram mi ci kak wä yio̱w ni rɛɛk ba näk. Especially tëë gat mi my best friend mi dhol ciɛ waw. Mi ti ni kɛɛl kä block 17. Mi la gɛth mi yɔal cuɔl. Gat mɔ mi ruacɛ di ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ a par. Cual ciöt ɛ cuɔl. Mi piny ɛ thiaŋ ina jiök gar a jiɛn dhol bär da̱ŋ te mɛn ni ti gɔw loŋ mɛn ni bär ŋuan loŋ cuɔl. Mɛn bä takɛ girlfriend kä bär. Bala ŋa̱t a jiɛn dɛɛk. Wa mɔ cuɔl cɛ wä te ɣän bɛ jiɛn. Bä wä gar. Jiök dhol bär da̱ŋ rɔk tɔy gar mɛ. Angela käp kui̱c mɛ gar mɛ kui̱c mɛ käp kuac jiök ma ni nɛm ŋi̱c a gɛŋ wa da̱ŋ. Ɛn a jiök cua nɛm kar kɔŋ ŋɔc. Cɛ wä ɛn a bä loc kɛn cuɔl kɛn wä näk. Bar näk jiök cäŋ cia mi̱th kɛl yɛn a jɛ. Nɛy di kɔn mi ci riɛk bär mi cɛ tuɔɔk. Wec lɛn a concern thin a lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Wec cuali Piny Duk ala gɔk. Then wec lɛn a concern a lɔŋ kɛ nɛy kɛ ji̱ Piny Duk. Bä Gambɛl kui̱c mɛ, bä kui̱c mɛ ci wä cien concern kɛ bat. Jɛn wä thiee kɔn kɛ, cikɛ nɛy di dee na yak. Mi ci na ku näk piny kɛ näk piny jiäk mi thar bam. Ca na näk kɛ näk jiäk ani di ji̱n diɔk te wi̱c ciɛ den cakɛ näk. Dee lar wu jiöŋni kɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n mak kɛ luny jɔk nyɔk kɛ bɛr kɛ bä thar pam nyɔk bikɛ na bɛ näk nyɔk kɛ näk kɛ na näk kɛ nyɛ. Ci ji̱n nuɔri cin ji̱ ku na wä wɛ ko̱r, but mostly gat wi̱c muɔ̱n mi luth kɛ ji̱ kɛ buɔ̱m mi tek kɛ ji̱. Mi ci bum ca yi luth. For example, ca nɛn te kɔn tekɛ my roommate mi dhol lim nan mi la ŋa̱c disturb ni ciaŋ go̱r la ko̱r a go̱r ni ciaŋ ciaŋ ci ni nyiŋ jɛ cɛ my best friend until now. Ma la bi after ci ko̱r jɛ thok cin ji̱ ŋun a wiak ko̱r. Näk ca nan näk jɛ ŋu cia lɛl kɛ lat dan lɛl lɛl lɛ bor cira lɛl kɛ jɛ. Mi ca kɛ mak kɛ Murle lɛ kɛn Murle lɛ kɛn wiak go̱r ko bia wi̱i̱ dun bia kulo reserve. Bia kulo secure. Mɔ kɔn pɛlɛ jɛ nɔ ci kɔn bä loc näk ca näk na bɛrɛ. Kä bi kɛn nyɔk nyɔk nɛ mɛ tämɛ chance ci ji̱ nuuri diaal di thar pam ti. Bar tiam kɔn kɛ population. Dee kɔn nyuɔth ɛmɛ go̱o̱r kɔn tämɛ kumɛ na pal ko̱r. Jɛn information mɔ ɛn bɔka. Dee lar wä yɛn gat diaal ti la ruac kɛ media tämɛ kɛ Brigadier General Dina Maruac. Continue mɛ lɛdi mak continue mɛ lɛdi ko bi na kɛ more information. Ci especially atu Gatluak Buɔm Pal bɔ lɛdi part mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛdi wecä kä wec la lɛdi ni jɛ kä run mi jɛ kulɛ tekɛ mi ci jek run bɛ jɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱, especially tëëkɛ time ci ben ni ca lar wä dee Gatluak Buɔm Pal dee luɔc jɔk dee luɔc kä Africa. Ni di ŋuan cikɛ rɔ ni di ŋuan kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ lo̱k kɛ wä dee Gatluak Buɔm Pal dee luɔc kä Africa. Wä luɔc dee kä Africa dee kɛn naŋ jɛ bɛr. Ni di ŋuan cuɔ̱ŋ jɛ ɛŋu kɛ wä cɛ wä cɛ lɛt kɛ wec la ya lɛt kɛ wi̱i̱ lɔc dee wi̱i̱ dɔŋ kɛ wä bi lɛt kɛ. Mɛn di man dan dee Dɛŋ Tɔŋ. Kɛ nyi man ni Nyajuɔk Kɛt, Panan Nyajuɔk Kɛt. Especially Panan Nyajuɔk Kɛt di nɛn. Mëë cɛ wä kɛ Jubɛ, kan lor kɛ lor di lor kɛ jɛ. Kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ jɛn ti wä cɛ ti against government. Lo mɛn lɛt government nɛ kɛ dan nak kɛ Nuɛri kä South Sudan. Mɛ dɔŋ mɛ rɛw de wee kä göök ti kɔn ti cɔl ɔ kɛ göök. Göök ti cɔl ɔ kɛ göök kɛ wä ni kä South Sudan, wä ni kä Gambɛla kɛ lew. Ci kɛ göök, kɛ mi kɛ göök, ŋu ci mi nan ci kɛn suffering cuc kɛ Nuɛri mɔ, ŋu ci kɛn nɛn. Kä ŋu cuc kɛ Nuɛri mɔ kä kɛ göök ti thuɔk puc. Dee lar ɔ kɛ göök, ka̱ny ni ci kɛ göök ti göök. I say that. Bɛr ci bɛr diaal jiɛk tɔ. Look tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ näk ko̱r la tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk look kɛn ɛn bɛr ci kɛ bɛr diaal. Okay, ca bɛ realize wä ci kɛ bɛr diaal kɛ bɛr tha̱a̱ŋ kiɛn, but look kɛn wä dee kɛ duɔɔk dee kɛn ɛ lar. Ɛ wä i̱ ko̱r a kap cuɔ̱ŋ kɛ mɛn ɛ kɛn bɛ dee kɛ nyi̱i̱k rɔɔk kiɛn kɛn bɛr. Kɛ bar ci luäk cɛ yɛ nhɔk. Nɛ mɔ ca bɛ look ni jiɛk yɛn bɛr, I don't hate them all of you, but few of you kɛ mi ci yɛn a luäk kɛ wä nɛ mɛ jiɛkɛ, nɛ mɔ jiɛkɛ kɛ yɛ. Jɛn masi jɛn dämɔ mi dɔ̱ŋ wek kä Bor Cär ɛn tämɛ ko̱r cɛ ben kä Bor Cär kä South Sudan. Ko̱r cɛ ku ben gua̱a̱dɛ. Jɛn gua̱a̱dɛ ni mɔn tämɛ lobɛ wek target ni ba ni Bor Cär ɛn tämɛ. Ɛn ja̱ŋ cɛ ku ben kä gua̱a̱dɛ ni go̱o̱rɛ ko mi nan jɛn ni cɛ thuɔk jɛ keny gua̱a̱mi cɛ thuɔk jɛ kä ji̱ Bentiu ji̱ Pan Kak tämɛ yɛ ku thuɔk thi̱n jɛn guäth tɔ̱ cɛ thuɔk thi̱n dee ku wä kä Lɔw bɛ Lɔw bɛ däk bɛ wä jɛn the end of the Lɔw ku guɔ̱r mi nan cɔali 39 Lɔw, 39 Lɔw. Pec däm ruac ɛlɔ̱ŋ nɔ duɔr cien ruac kɛ live video, live video ladɛ tha̱a̱dɛ. Dhalɛ jɛn kun la kɔm ni video ba kul lath kä Facebook. Jɛn message bɔk ɛ nɔmɔ.